Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorunarparput nutsatta sananeqaatai pingaaruteqassusaallu. Unnuk manna niulerisunik pulaartoqarpugut. Qularutinngilaaralu naatsorsuutigaaralu nutsat pillugit paasisaqarluarnissarput. Uummannami Unnia Sikukkut biilerneq ulluni makkunani nalinginnaalersimasoq Uummannamut attaveqarumaarpugut. Ujaqqanillu silisisartoq Salik Kielsen suliarisartagai pillugit pulaartorumaarparput taaq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartussakka tikilluaqqorusuppakka, Salon Najamiit pulaartuuvoq Martha Platou. Kiisalu Frisør Luluminngaanniit Kaaleeraq Petersen, tikilluaritsi. Aa, Nukaaraq. Undskyld. Haja. Imminut ilisaritissinnaagussi, qujanassagaluarpoq. Massakkut Nukaaqqamik aallartikkutta. Nukaaqqamik aallartikkutta. 28-nik ukioqarpunga, ukiut pingasut qanittuullugit. Aa, illimmi? Uanga Marthamik ateqarpunga. 43-nik ukioqarpunga. Ukiut 19 qanit nujalerisunnguaq. Aa. Sooruna nujalerisuttut ilinniarnikuususi? Meeraallungalu uanga nutsat nuannarisakkit nujaleralunga perlaallunga. Taava meeqqat atuarfianni praktikkerlunga misilikkakku tassani soqutigilerpara nujalerisunngorusullunga. Suumi praktikkerpit? Taamanikkut. Salon 96. Ja. Ja. Illimmi? Aatsaat inuusuttunngorlunga nujalerineq soqutigilerpara. Højskolernerma nalaani. Aa. Sunartaami taavaana nujalerilluni nuannertoq? Nutsat pinnguarerujoorlugit fantasiilaannikkut atorsinnaallugu qalipaanerit nuannertorujussuusarput. Aa. Illimmi sunartaa nuannarinerpaaviuk? Ja, uanga nuannarisakka killuillunga, killuinertai. Imusaallunga. Inernissaat, tassami inerneqarluarnissaat. Taanna pingaartinnerpaavara. Nutsammi taava, nutsat qanoq isumaqartigippat uatsinnut, inuunitsinnut? Isumaqartorujuupput, tror jeg. Nujarluleraangatta soorunami aamma isikkoqarpoq allanngortarpoq. Taava nutsat nujagissigaangatta nuannersisarluni. Aa. Imaat nutsat inummiit inummut qanoq assigiinngitsigippammita? Ukkalaallit nujai akusarujussuupput. Ukiut kingulliit. Siorna taava akuttupput makkua qeratarujussuartut torsusuut. Aamma tassami akusaanermi ilaa massakkut kalaallit. Ja. Isumaqataavutit. Taava una asseq massakkut takuligarput. Sunaana? Nassuiarsinnaaviuk? Ja. Nujaq qanilliserujussuarlugu, allisitsiuserlugu. Nujaq ataaseq. Taava uku qaleriiaattut, sananeqaat qaleriiaarparparparpassuupput, taava iluaniippoq sananeqaatit assigiinngitsut, qallunaatut taasarpaat byggesten. Taakkua paarilluanngikkaanni allanngoriartortarput. Paneriartornerani, qullooriartornerani. Uku qanormaa imaattui. Qaleriiaattut ammariartortarput, taava iluaniittut aseroriartorlutik. Assersuutigalugu qalipaagaanni, imusaagaanni. Taakkua akui ammoniakkip taakkua qaleriaattut ammartarpai. Taava iluaniit soorlu imusaatip angissusaata, angissusissaata imaat qanoq ilusilertarpai. Taava neutraliseringip matusarpai. Aa, taava iligalertarput. Taava iligalertarput. Aa, okay. Taava qalipaatit aamma taamatut assinganik pisarput iluani, kisianni qalipaat allanngortiinnarlugu. Aa, misukkaannimmi nujaq ajoqutaasarpoq nutsamut, imaluunniit paarilluaraanni immaqa ajunngilaq? Misukkaangatta ammoniakki nuttat ammarnerani panertingaatsialertarpai, soorlu qaammarsaraanni immaqaluunniit qalipaatsiinnaat sakkukitsunnguaatoraluarlugu ammanerani kingunerusinngikkaanni nuttat ammaannarnerani paneraluttuinnartarput. Taavalu quliutit eqqunngitsut atunngikkaanni aamma sequmipallassinnaasarput. Atunngikkaanni sequmipallassinnaasarput. Eqqunngitsut atoraanni. Aa, okay. Taava ajunngitsut atoraanni paarilluaraanni kingunerusarlugit, maskerlugit, uuliarlugit ajunngitsumik ingerlasinnaapput. Aa. Kalaallit Nunaannimi nuttat malugisarpisigit Qallunaat Nunaanninngaanniit allaanerusut, soorlu panerneruppa maani imaluunniit? Suu, paningaatsiarnerupput uagut nuttagut. Aamma qallunaat tikeraartut malugisorujuusarpaat, silaannarpoq panernerani nuttat panernerulertartut. Taava qanormita taanna aaqqinneqarsinnaava panernerujussuaq nuttaninngaanniit? Illersuusersorlugit taava quligut atorpallaarnagu. Quligusersorpallaarnani. Quligusersoraangatta orsoq nammitsinnik pinngortitarput, aniatitarput, piiartaratsigu taanna illersuutigisinnaagaluarparput aamma. Taamaammat kingunerut taavalu uulia. Hårmaske. Hårmaske. Kingunerummiit kinerneruvoq, cremiunerulluni. Taava panersertaraanni, Varmebeskyttelse. Panersernermut illersuut. Kisianni aamma seqinermut illersuutaasinnaavoq feriartaraanni imaluunniit aamma seqinerput ilaanni ila aasakkaaviinnartarpoq. Taava ullut qanoq eqqarsarpit, qanoq sivisutigisumik taava qulittassanngilagut, imaluunniit ullorpaaluit? Ja, ullorpaaluit nalunngisaqarpugut. Qaammammut ataasiaannaq quligutilertartoq. Okay. Kisianni imaattoq. Masatsersinnaapput, masatserlugit, masatserlugit quliusinngiinnaraluartut. Quliusinngiinnarluni. Taava kisianni illersuuteqarniaraanni kingunerut. Hårkur, hårmaske. Qanormaa. Taakku pissartumik illersuutit imaluunniit aamma illersuutaasinnaapput panernermut. Uuliat. Taava misutsikulaarpallaaraanni aamma nutsat qanoq ittarpat, qanoq ilisarpamita? Tassa. Nujaq amerminngaanniit anillakkaangami toqungasarpoq. Uumaneqanngilaq. Kisianni peqqissoq. Taava qalipakkaanni, taakku oqarnitsit, qalipakkaanni, qalipattaraanni, permanentertaraanni, tassami. Paneraluttuinnartarput. Taava soorlu hårkurertaraluarluguluunniit immaqa pitsaanerup misutsikkulavallaarnani imaluunniit. Ja, tassa. Misuutit immaqa sakkukinnerusut atorlugit. Ja, kisianni aamma misutsikkulagaluarluni illersuuserluaraanni. Aamma ajoquteqanngilaq. Aamma, tassami. Ai, ajunngilaq. Aa. Taava massakkut ullutsinni suna soorlu motiva? Qanoq inuit suna nujarerusunnerpaavaat ullutsinni Kalaallit Nunaanni? Baby Lightit, Paliarsillu, taavalu Silver, Grå Hår, Hvid Hår, taakkuunerupput ullutsinni piumaneqarnerit. Kalaallimmi nujai, taava taarnerulaarput nuttagut uagut. Taakkua qaammartinniarsarinissaat soorlu balayage taanna atussagaanni imaluunniit qasertut nujaqalissagaanni. Suliarisariaaneruppat? Apeqquttaasarpoq inummit inummut. Kalaallit Nunaat aappaluttuutaqartorujuusaramik. Ilai aappaluttoq tukittuaraasarput. Taavalu qanoq nuttat ammatiginersut, qanoq matoqqatiginersut, soorlu aappalorujuppat qaammarsaqattaarlugit aatsaat qasertunngorsinnaasarpoq. Taamaanngippat hjemmefraveqaraangat uku pisiniarfimminngaanniit pisiat atorsimagaanni aamma qaammarsaruminaattorujuusarput. Pissutigalugu taakku aappaluttuutaqarnerummata. Aa, okay. Taava tassanngaanniit imannuulaarutta atuarnikuunersi qanoq sivisutigiva nujalerisunngorniarluni? Ukiut sisamat. Ukiut sisamat. Sisamat praktikkertaa ilanngullugit. Aa. Sumi ilissi praktikkernikuuisi? Maani Kalaallit Nunaanni? Uanga affaa Kalaallit Nunaanni. Taava piffissaq affaa Aarhusimi, Danmarkimi praktikkerfeqarpoq. Uanga Aasianni. Aasianni. Okay. Taava soorlu praktikkernersi naammassimmat, naammassigassi Nuummut nuuppusi. Qanoq ippa? Nujalerisuulluni tamaani. Nuanneqaaq. Ilikkakkat atorluarlugit. Ulapinnaqaaq. Ja, ulapinnaqaaq. Ingammik ukiut kingulliit uanga ila ukiorpaalunngorpoq nujalerisuugama. Inukinnerulaarallarmat. Aa. Imaattoq. Uku saatsinniit massakkut takulaariarutsigit sorleq shampoo Kalaallit Nunaata Tulluarnerpaava? Uani nassataassinniittoqarpa? Kalaallit Nunaata Tulluartumik. Uku. Horologiminngaanneersut isugutammik amigaatilinnut, soorlu nutsanut panertunut, taava qaammarsarnikunut, immaqaluunniit nutsat sequmeqangaatsiartut, taavalu qalipaatilinnoortut assigiinngitsut marluk. Aa. Imaattoq. Taava soorlu nuttat taakkua, shampoo taakkua imaattummi, taakku pisiniarfinni pisiassaasartut. Innersuussinnaavisigit? Soorunami. Aa. Kisianni taakkua nujaleriffimmi akuutissakinnerupput. Taavalu illersuutitaqarnerullutik. Nujaleriffimmiittut illersuutitaqarnerullutik. Taava pisiniarfimmiittut illersuutitakinnerullutik. Taava, ja. Innersuunnarnerupput ingammik qalipatsissimagaanni, permanentersimagaanni. Aa. Permanenti eqqartoriaratsigu soorlu permanenti nalunngilarput taamanikkut immaqa qanoq 90-ikkunni 80-ikkunni atorneqartorujorujussuuvoq. Massakkummi inuusuttut tassami inersimasullu permanentertittarpat suli? Ja, amerlaqaat suli permanentertittartut, imusartittartut. Taava ukiut kingulliit marluk inuusuttut angutit nukappissat permanentertikulasorujussuupput. Aa. Ilissinnut uteqqissaagut, massakkut indslagimik takusaqalaassagatta. Nujalerisumik naapitaqalaassaagut, Aasianni nujalerisoq nujaleriffianut paasisassarfiorfigaarput. Ullaaq nujalerisumit ima aallartikkajunnerartarpoq. Kaffi koorusaarnerani allarutit manisimasat piareersarlugit, nipilersuut appillugu, karsi ikillugu, imminut nujaleriniarutta. Ullaaq taamatut aallartikkajuppara uanga. Isertoqannginnerani piariingassat piareereerlugit. Soorlu ippassaq aamma ulapissimaguma aaqqitassaqalaarlunga taava aaqqillunga. Ukiuni 18-ini nujalerisuunermini maluginiagaqartarnerarpoq. Nutsat taamaapput. Imaakkami nutsat qalipakkutsigit imaluunniit imusarutsigit pisariaqarpoq quliutit taakkununnga tulluarsakkat atornissaat. Taamaalillutik nutsat pisariaqartitaanik atortorissaarutinik atorsinnaagatta. Misunneqanngikkaluarluni imaluunniit imusartinnikuunngikkaluarluni nutsat paarilluarnissaat aamma pisariaqartoq Pulap oqaatigivaa. Tassami Kalaallit Nunatsinni silaannaq panertuummat ingammik issilertillugu nutsagut panileraangata qupinnguallukulaneq takkussinnaasarpoq. Quliutit eqqortut atorlugit Taanna pinaaveersaartinneqarsinnaavoq, uulia atorneqarsinnaapput, hårkoget, aamma soorlu massakkut tusarsaasarpoq Curly Girl, tassa imaappoq imusartinnikuunatik ilingasut nammineerlutik. Uanga tukattumik ilingapput. Quliutit eqqortut atorlugit, nujaqissaatit eqqortut atorlugit imusorujunngorsinnaagamat. Taamaalillunga aamma nutsama paarineri tassani saqqummernerusinnaallutik. Nujalerisut nujalerinerminni nujaleritittullu assigiinngitsorpassuarnik eqqartuisarput. Soorlu angajoqqaajuppata meeqqanut tunngasunik eqqartuisinnaapput. Aamma pisiniarfilerinerit taavalu sila eqqartorneqarsinnaasarlutik. Aamma ilaannikkut soorlu suleqatikka sulinngitsut kisima suliguma aamma privatinngorujussinnaasarput eqqartukkagut. Nuannersorujummik naapeqqikkaangatta nangeqattaarsinnaallugit. Aamma soorlu uanga Nuummi nujalerisuugallarama sullitarinikuusakka Nuup eqqaani illuaraatillit. Taava tusaqqinnissaat qilanaarnarsuartarluni qanoq ingerlavisi, qanoq angalavisi, nuannersorujussuusarpoq. Nujalerisut ullui assigiinngitsuusuaannarput. Soorlu innuttaasut ilaasa sila qaammariartornera maliinnarlugu allanngulaarusullutik malugisarpaat. Taavalu ukiup qanoq ilinera apeqqutaasartoq Pulap oqaatigivaa. Julefrokostikkut nalaannut aamma suli iluamik imaattornerusinnaasarlutik. Sullitagut aamma kikkuunerit apeqqutaapput. Soorlu uanga aamma sullitakka aalajangersimasuunerupput. Taava suleqatima aamma sullitai inuit taakku aalajangersimasuullutik. Pulatta, ilisarivisiuk? Sulisaqatiginikuuat illit? Suleqatiginikuuara. Ningiorillatsiarnikuuara. Ukioq ataaseq sinnilaarlugu. Aasianni. Suu, aamma taakaniiqqammerpunga. Suleqatigeqqammerpara aamma. Aa, qanoq ippa suleqatigalugu? Nuannertorujuuvoq. Tapersersuisorujuuvoq. Maanga nuulerama pissanganikuuvunga taamanikkut qinnuteqalerama maanga Hanni Frisør Lulu sulisussarsiortoq pissangarsuarlunga annilaanngallunga saattuinnaallunga oqarniajulerlunga misilikkusullugu maanga qinnuteqarniarlunga. Eqqarsaatit allat muminganik pisillugu qaa misilittaanngilaq tapersersuisorujuuvoq. Aa, qujanarmi. Oqaasiimi uani klippimi imaattoq. Soorlu nujalerisanik oqaluuterujoortarai. Ilissi aamma taamaattarpisi? Oqaluuterujoortarpisi nujalerisasi? Suu. Ilaa soorunami nipaqarneq. Oqalunneq ajorput. Oqalunngikkaangatta. Oqalunniarneq ajorpunga. Aa. Killilertarpisiuk soorlu suna apeqqutigissanerlugu, imaluunniit maluginiartarpisiuk inuttaa? Uanga apereqaaq ajunngilaq, imatut aperigumaarpara imaluunniit akuersippat. Inuttaa apereqqaalaartarpara paquminalaassappat imaluunniit sakkortunerulaassappat. Kisianni ilaannikkooriarlunga maluginngitsoortarpara suli ilinniarfigivara mianersornissara. Aa. Ilissimi nujalerissassinnik kammattaartarpisi soorlu killorlugit kammagileriasaarlusi? Suu. Ilaana. Ikaliartorput. Oqaloqatikkuminartaqaat. Aa. Taava soorlu uteqqikkaangata oqaluttuaannaq nangeqqittarlutik. Ja. Suu. Imaluunniit feria qanoq ippa? Ila. Taakaniikka qanoq ippa? Ima taavami soorlu ukua nassatasa eqqartorutigut soorlu qiuutit. Ilissi nammineq pigisarpisigit? Ja. Takulaassavarput. Suunuku nassaritit? Qiuutikka assigiinngitsut marluupput, aappaa angisooq, aappaa mikineq, qiuuteqqaatikka mikinerulaarput. Taavalu ifiliasaksit. Aamma saalisaatit kalaallisuussagukkit illaangutit klemmerillu. Aa, saalisaatit tassa suuppat? Soorlu qiuutit ammanerani qioraanni, qiorpiarnagu. Affai. Aa, okay. Affaa eqqiorlugit. Taava. Skulptursaks. Skulptursaks, iffilersaks. Skulptursaks 25 procentiinnaq qiortarpaa, iffilersaks affaa. Qallunaat. Taava soorlu nujaqarput soorlu torsusuut, aamma saattut. Killoriaasiit assigiinngillat? Suu, assigiinngitsorujussuusarput. Torsusuunik nujallit salisartikkumanerusarput, saattunnguanik naamaannartunik nujallit salisartippallaarusunneq-ajorput, immaqaluunniit oqilisalaannginnarlugit, soorlu illaaruminarsarlugit, imujuminarsarlugit, siaarsaruminarsarlugilluunniit. Meeqqammi qanoq ippa killussallugit? Unamminalaartarput, ilai nuannertorujussuusarput, ilai eqquinatoorujussuit, aallartilaannginnartut, eqquinalereertartut, pikkunalaartarput ilai. Utoqqaammi nujai allaanerusarpat inuusuttut nujaaninngaanniit? Ja. Qiininnerusimagaangamik taava tassami ikilinerusarpoq kisianni qiivi qanormaa. Issuna. Qituttuaraasarpoq utoqqaligaangatta nuttat nunatta nujaannuuteqqittaramik. Ja. Kisianni qiit ila issunerup qanormaa. Torsunerugamik. Qeratanerugamik, aap. Taakkua malunnartaqaat qiinissimasut. Taavami soorlu qiininnikoq, misunnikoq. Aap, taanna malunnaataasarpa imaluunniit? Malunnaataasarpoq. Aap. Ukua misunnikoq cruisernerulaartarpoq. Taava qaqortoq qeratanerulluni torsunerusarpoq. Ja, nujaq arrorsalaartaramiuk tassa ammoniakkip taanna eqqaareerparput. Taava aqukkuminartutut tassami. Ilissimi soorlu arraa utoqqatserpunga. Aa, aqukkuminartutut nalilertarpaat. Iluarineruara misullugit aqukkuminarnerugamik. Imaluunniit. Okay. Misunneruneq eqqartoriaratsigu aamma nujat isigileriarakkit illit nammineq nuttat qalipattarpigit, misuttarpigit, imaluunniit misutsittarpit nujalerusooqaternik? Tamakkileraangakkit nammineertarpunga. Immaqaluunniit qaammaarsaareersimagaangata nammineertarpunga. Kisianni soorunalimi amerlanertigut nammineernerusarpunga ikiorneqalaarlunga. Qujanarujorujussuaq pulaartorisinnaagassi, nuanneqaaq. Imaallaat aamma nuttanik ilisimasaqarnerulaalerpunga. Ila. Uagullu qujanaq. Maannakkut avannarpartissaagut, ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Tassami Uummannami silakkut biilertunik takusaqassagatta. Ukiuunerani Uummannami eqqaanilu sikukkut biilerneq nalinginnaavoq. Ulluni makkunani biilertoqartarpoq. Ataguli Uummannap eqqaanilu sikukkut biilertunik takusaqalaariarpoq. Ulluni makkunani ima biilerneq nalinginnaavoq. Uummannamiit nunaqarfik qaninnerpaaq tassaavoq Saattut. Uummannamiit 22 kilometerisut ungasitsigisoq sikukkut biilerluni orninneqartartunut ilaavoq. Massakkut Saattut Ikerallu Ukkusissallu biilerfiusarput sikunik ajuleeraluaraat siornatigut qaarsut niaqornik biilerfiusaartaraluarpoq. Allaanerusuaannarami sikukkut biilerluni. Taavalu avatangiisersuaq kusanartarnermik. Taakku nuannequtigisarpaat. Saattuni kioski soqutigineqartorujussuusarpoq aamma Ikerasami. Saattuni marluk pingasunik kioskeqarami massakkut ornigarneqartartut pisiassaatigissaartarlutillu. Taamaammat massakkut immaqa Saattunukarneq. Saattuni kioskit pingasuupput. Kiosk Mikisoq illoqarfimmiit biilerluni sikukkut kioskilianik pisiniartoqallattaalertarpoq. Sikungaangat Nalinginnaasuminngaanniit inoqallattaanerulertarpoq. Pissutigalugu snescooterit biilillu maanga kaasaqattaartaramik. Nalunnginnamikku Saattunut pingasunik kioskeqartoq. Qanoq maanngarusuttorujussuusarput illoqarfimmi nioqqutaanngitsunik nioqquteqarneri pissutigalugu allanartussarsiulaarlutik. Ikerasak 40 kilometeringajannik Uummannamiit ungasitsigivoq. Sikukkut aamma ornitassaavoq. Ukioq manna siku Ikerasaap tungaanut aamma manippoq. Taava illoqarfimminngaanniit avalalluni. Qanornerpa ammarnaasattorujussuuvoq uani taamani misiginartarpoq. En tiimiunngitsoq arlaannik nikeriaannaalluni inoqarfimmi inoqarfimmi. Immaqaluunniit aalisariarniaraanni. Ikerasammiit utimut Uummannap tungaanut taarsiartulersumi ingerlalluni aamma isigisaq kusanangaaqisoq qalipaatigeqisorlu alutornartuaannarpoq. Isikkivik ingerlaarfillu naggasiullugu takulaarniartigu. Saattunut toqqaannartumik attaveqarfigarput Karina S. Therkelsen. Hallo Karina, qanoq ippisi? Ajunngilagut. Silarsuaq qanoq ippa? Alianaarujussuarpoq, seqinnerpoq, anoreqanngilaq. Usornaqaasi. Silagittarnerani sikukkut biilerluni saattuliartartut qanoq akulikitsigisarpat? Akulikitsuaraasarput, ullut ilaanni akuttortarput. Kisianni massakkut silakissakkiartuaarnerani akuttoriartuaarput, kisianni soorlu tallimanngornikkut weekendini akulikillisarput. Aa, sikukkut biilinik orninneqartarnersi nunaqarfimmiususi qanoq iluaqutigisarsimavisiuk? Iluaqutigisarparput namminersortuunitsinni, taava aamma uagut killormut, soorlu snescootererluta Uummannamut pisiniarsinnaasarpugut immaqaluunniit nunaqarfeqatitsinnut, uagut maani Saattunni pisiniarfinni nioqqutiginngisaanni pisiniarsinnaasaratta. Aa, qanoq ungasitsigiva soorlu snescooterissagaanni Uummannamut ilissinni? Saattuninngaanniit Uummannamut 26 kilometer missaaniippoq. Aa. Taama halv time missapajaaq ingerlaartarpisi imaluunniit? Biilinik kisianni sukkanerusarput taakku ingerlapallassinnaanerusarami. Aa. Suliffeqarfimmita allat qanoq taanna aamma atorluartarpaat? Soorlu ullumi takusakka assersuutigissagaanni ippassarlu sikuunerani suliaqariartupallassinnaasarput aasakkut immaqa ajornarnerummat ukiukkut sikkorinnerani qanoq. Sikkorinnerani tikipallassinnaanerusaramikku nunaqarfik ornitartik illoqarfilluunniit. Aa. Imaattoq. Kioskiuteqarassi sikukkut angalaneq ilissimi qanoq iluaqutigisarpisiuk taava? Maanga aggiasoqarnerani biilinik snescooterinillu aggiasoqarnerani iluanaarfigilluartarparput. Aamma taakku immaqa takusassarsiulaarlutillu maanga angallattaramik. Massakkummi qaamaneqqortusiartorsimassavusi taava angallattoq aamma amerliartorsimassapput. Tassa unnuup tungaanut seqinnertarpugut, soorunami taarsiartuaarusaartarpoq. Immaqa qulaaluat eqqaani seqintarrikkiartuaartarpoq aatsaat. Aap, imaat taava soorlu aasakkut umiatsiarlutimmi aamma aggigaasarsimassapput. Aggigaasoqartuaannarpoq, takullattaasuaannarpugut allaminngaanneertut. Imaat qaqugukkut biilersinnaalertarpat? Sikusarpa qanoq isinerani? Apeqqutaasarpoq, ukiut ilaanni ukiorluttarami, taava ukiut ilaanni sikuniarnerusarluni. Sila apeqqutaasuaannarpoq tassuunakkut aamma maneraanersoq, maniilaanersoq aamma apeqqutaasuaannarluni soorlu assersuut siku imannak ila sikoqqissaarnikoq immaqaluunniit imannak sikunikoq maniilaasarami. Tassami aqqutigiuminaannerulluni. Taava maneqqamik sikusimatillugu sukkalimaarnarnerusarluni tikipallatassat tikinneqapallassinnaanerullutik. Aap, iluarsimassaqaaq. Karina, qujanarujorujussuaq apersorsinnaagatsigit. Ilissilu uangalu. Ajunnginniarisilu. Qujan ilissilu. Ujaqqanik sunngiffimminni soqutigisalik apersulaassavarput massakkut Salik Kielsen tamassa. Qujanaq. Qanga ujaqqanik soqutigisaqalerpit? Meeraallingali ujaqqanik soqutigisaqalerpunga, Narsami pereriartornikuuvunga mikinerillinga 97-ip tungaanut. Taava Narsami takissaasarami tuttupitsin, taava qalipaataa allanngortarami seqinermut ilillugit. Taamanili tuttupitseq soqutigisarisarpara alutoralugulu. Qaqutigoortutut isiginikuunngikkaluarlugu paasiartornikuuara qaqutigoortuusoq. Nunatsinnilu kisimi nassaassaasoq kusanartuulluni. Qanoruna qalipaateqartarpoq tuttupitseq? Tuttupitseq aappaluttumik qalipaateqarpoq nalinginnaasumik. Taakku amerlanerpaasarput tuttupitseq aappaluttunik. Kisianni aamma tungujortoqarpoq taanna qaqutigoortuunerilluni. Aatsaat piffissaq kingulleq takunikuuvunga aatsaat kingusinnerusukkut. Kisianni aappaluttoq taanna nalinginnaanerpaavoq. Ilaannikkullu qaamasorujussuulluni. Tungujortoq qanoq ittuua soorlu tungujortoq taartoq qaamasoq? Tungujortoq qaamasorujussuuvoq. Taartunik iluamik takunikuunngilanga kisianni. Tungujortoq qaamasiinerpaavoq annerusumik. Aap. Tassa taava Narsami feriartarnerni katersisarpit? Taava kingusinnerusukkut majuarlunga pisuttuarlunga ujaranniartunut naammattuuginikuuvunga, taamaalillunga nassaalaarnikuuvunga mikisunnguit siullerpaamik. Taavami soorlu Kalaallit Nunaanniinngikkaangata sumi nunami allaninngaanniit suliassarnik nassaartarpit? Amerikap Kujallermi kaajallaalluta Boliviamiillunga nassaarnikuuvunga ametysti citrinerlu sungaartoq. Lillaq sungaartumik akulik akimersitsoq. Taakkuninnga pisiortornikuuvunga pissutigalugu ornissagikku nuna timaaniikkami imaannar kuumi majuaqqaarluni ullorparujussuuvoq tikinniagassaq. Kisianni Amerikap Kujallermi sølviserfik alakkarnikuuara. Ai. Taava illit ujarak sorleq suliarissallugu nuannarinerpaaviuk? Nuannarinerpaasarpakka uani qorsunnik qalipaateqarput turmalinit uani talerpiata tungaaneerput. Taakkua ujaqqat annerusumik nunanut allaninngaanneerput. Kisianni kusanartorujussuullutillu qillarissorujussuanngortaramik nuannarisorujussuuakka. Taava uani sorliit suliarinikuuigit illit? Uani uku uanngaanniit uunga suliarinikuuakka nammineerlunga. Taava ukua katersarivakka nammineerlunga ujaqqat qaqutigoortut. Ukulu assammiit pingasut iverutillu marluk sananikuuakka. Uku assammiut oqarputit aamma Kalaallit Nunaata ujararigai. Ja, una talerperleq imaattuuvoq rubiniuvoq. 5 millimeterimik ilanngussisaqarluni. Taava una tuttupitsiuvoq Narsaminngaanneersoq, taava qiterleq turmalini Afghanistaniminngaanneersoq tungujortoq qaamasoq. Taava imaattoq. Qanoq isumassarsisarpit? Imaluunniit qanoq suliarileraangakkit, qanoq Imannak isikkoqassooq? Ilaannikkut ujarak tigisarpara firkantimik isikkoqartussatut ilaanni isigereernikuullugu. Kisianni aamma ujarak ilusilersoriartornerani ilusiat allanngoriartuaartarami. Taava ilusissaat ilaannikkut kuseriarnertut isikkoqarsinnaasarput, ilaanni ammalortunngorsinnaasarput isikkissaat malillugit angussisaalu anginerpaaffissaaniitinniarnerani. Mikinerpaarpaaq suliarinikuusi, qanoq mikitigisarpa? 2,5 millimeter tikillugit mikissuseqarsinnaasarput silisartakkakka. Tamatigut iluatsinneq ajoramikku mikinerpaat katattoortarama ikkusimaffianinngaanniit, taava ikkuteqqinniarnerani ajutooqattaarnarsinnaagami taava sussakkeertarpakka, kisianni minnerpaaffiit 2,5 millimeter missaanniittarput. Isarualerlutit allisitsisumik. Tassa suliarisarpigit? Ja, allisitsiserlunga isumagerujoortarpakka, ingattamik qillersaaleraangama ujaqqap ima facettinik taasaratsigit manissitinneri ataaseq. Taava naaperarfii eqqortuutinniaraanni allisitsiserlunga isiginnaarujoortarpakka apuukkaangatalu tullianut ingerlaqqittarlunga. Aap. Imaat, Salik, uterfigeqqissavatsigit, massakkut aallakaatitassiaaqqamik takusaqaqqilaassagatta. Yes. Nunatta ujaraanik ukiorpassuarni sammisaqartarsimasut ilagaat Bjarne Ljungdahl, Sisimiuni najugaqartoq, taassumalu suliarisarsimasarpassuisa ilaat paasiniaaffigissavagut. Nunatta ujaraanik soqutigisaqarluinnartoq 78-inik ukiulik Bjarne Ljungdahl nunatta kitaani Kullorsuarmiit Nanortalik tikillugu ujarassiuut nunamillu uuttortaasartut misissuisarneranni 1969-imiit 1981 ilanngullugu arfinileriarluni angalaqataasarsimavoq. Taamanerniillu nunatta ujarai soqutigilluinnaleramigit suliffimmi saniatigut sammiuarsimavai atuakkiarisarlugillu. Siunertarinerugamiuk Kalaallit Nunaanni innuttaasugut ujaqqanik tummaassisugut milloortugut. Suunukua attortarigut, suunuku tigusarigut. Ujaqqanuku sumiittut, qanoruku atillit, sumut atorsinnaappat. Bjarne ilanngutassiami peqataanngikkaluarluni suliarisarsimasarpassuami ilaanik nuliani Olga oqaluttuartippaa. Ujaqqat assigiinngiiaartorpassuit akoqartarmata suussusii pillugit ilisimasassanik Bjarne siammartererusuttarsimavoq. Uagut meeraagallaratta Uummannaarsumi milluutigut. Qimminulluunniit ersiummeraangatta milluutigut. Sunaaffa allarujussuarnik aamma akoqartartut. Aamma atorneqarsinnaasut allanut. Nunatta ujarai pillugit Bjarne arlalissuarnik atuakkiaqarpoq ujaqqat suunerinik nassuiaasersukkanik assitalersukkanillu. Namminerlu titartaasarami titartakkaminik assiliartalersortarlugit. Una aamma saqqummersinnikuuara. Kalaallit Nunatta mineralii 100-t, tassa ujaqqat aatsillugit atortussiarineqarsinnaasunik akullit 100-t atuakkami matumani allaatigalugit katersorsimavai atuaganngortinneqannginneranilu aviisimi Sermitsiami saqqummiuteqqaarsimallugit. Taava taakku katersornerani taava una pilersippaa. Inuiallu oqartaraliorput pinngortippaa. Pilersippaa. Bjarne 1967-imi nunatsinneeqqaarami Kangilinnguani sakkutuunut naalagaasimavoq. Ivittuuni eqqaanilu angalaartarnermini ujaqqanik soqutigisaqarnera taamanili aallartissimavoq. Taanna assut uummateqarfigivaa, taamaammat immaqa aamma ujaqqat tassanngaanneersut immikkut soqutigisaralugit. Nunarput pinnersaasiassaqqissunik ujarappassuaqarmat Bjarne nulianilu silisisarsimapput pinnersaasiortarlutillu. Uanga nammineq una suliarivara, tassa Numitsi. Pinnersaatissat ilusissai Bjarnep nammineq titartarlugit ilusilertarsimavai, aajukualu kigutaarnat paarnallu assilillugit sølvinillu pilutalerlugit nunatta ujaraanik pinnersaasiai. Ilusilersueriaaseq taanna nammineq kusagissangatitani atorlugu suliarisarlugit. Nunatsinni ujaqqeritooqatigiit peqatigiiffiat maanna ingerlajunnaarsimasoq Bjarnep suleqataaffigisimavaa 15-eriarlutillu ujaqqanik niuffatsitsineq Sisimiuni ingerlattarsimavaat, taamanilu aamma aviiseeqqamik saqqummersitsisarlutik. 2003-minngaanniit 11-imut taamatut aviiseeqqamik saqqummersitsisarsimavoq. Aappariit Olga Bjarnelu soraarninngoreersimagaluarlutik pisiniarfinnguartik ullormut akunnerni marlunni suli ammatittarpaat. Bjarnelu qangatut ujaqqeriunnaarsimagaluartoq ujaqqat pillugit saaffigineqalaartuartartoq nulia oqarpoq. Suli taanna paasissutissiineq suunersut suli ingerlappaa aperisunut. Salik, Bjarnikkut Olgalu. Nalunngilakka? Imatut nalunngisarinngilakka, kisianni Sisimiormiillunga naapinnikuuakka, aamma pisiniarfiup ataasiaannarnanga pulaarnikuuara alutorsaatigisarnermik. Taamani immaqa soqutigereerlugu ujaqqat imaluunniit Sisimiunillu soqutigisarilerpigit? Soqutigilereernikuullugit taava imaat paasigakku ujaraateqartut immaqa Sisimiuni ukiup affaa najugaqareerlunga aatsaat paasivikkakku taakku tuniniaasartut ujaqqanik assigiinngitsunillu. Aa, Kalaallit Nunaannimita ujaqqanik katersisartut qanoq amerlatigippat? Tamanna ilisimavallaanngilara, kisianni oqaluttualaarsinnaavunga ilaatigut naapittakkakka ujaqqanik alutornartunik nunatsinninngaanniit nassaartaramik. Assersuutigilaarsinnaavara siorna angalasimasoq Arnaq Qallunaaq Tunumi. Sissami ujaqqami nassaarsimagami lilla akimut ersitsoq. Issaq ujarassaanik silissippara alutorsagaaqalunga pikkusugaaqalunga nunatsinni taama qalipaatigitsigisumik akimut ersitsumik nassaarsinnaammat sissami tikinneqajuitsumi. Taava Kalaallit Nunaata ujararisimassanerlugu imaluunniit? Tassa ilimanarluarsinnaavoq Kalaallit Nunaata ujararigaa, aamma sumiiffia imaaliallaannaq tikitassaavallaannginnami. Ujaqqanik silisarneruna sunartaajuna nuannertoq? Piffissarujussuaq ujaqqamik ataatsimik atortaraluarlugu, kisianni inernerisartagai kusanartut. Uku diamantitut siliseriaaseq immikkuullarissiigami. Taava aamma fantasimut ujaarleriarluni ilaanni ujaqqamut silisaq kusanarluinnartumik inerneqarsinnaasarami. Taamatullu piffissarnarteraluarluni kisianni aamma nuannaralugu nuannersorujussuuvoq. Ujaqqanik silisarnik nassaaraangavit taava qanoq iliortarpit? Nuannaartorujussuusarpunga. Aamma ilaanneeriarluta aamma silisassaanngikkaluamik nassaarsinnaasarpunga kusanartorujussuit silisassatut isiginngikkaluarlugit, kisianni katersanut ilanngussinnaasakka. Aamma nuannaarutigisaqaakka taakkua ingammik qalipaatigissaartillugit. Taava suut pinnersaasiarerusunnerusarpigimmita? Amerlanertigut ujaqqat akimut ersitsut taakkua pinnersaasiarillugit kusaginerpaasarpakka, kisianni ilaannikkut misileraasarpunga annerusumik immaqa tuttupitsi akimut ersinngitsut, taava nunami allami ujarai aamma akimut ersitsut silisarpakka. Inernerit kusanarnerusarami taamaalillugit. Massakkut una asseq takusarput. Ja. Nualivippoq. Kusanangaarami taakku ujaqqat. Sunaana ujarak? Una ujarak Madagascariminngaanneerpoq svinimillu ateqarluni. Immikkuullarissorujussuuvoq, ujarak aqitsunnguuvoq. Kisianni diamantitut uisorilasarpoq, diamantimiillu uisorilanerusarluni. Taakku nunarsuarmi nassaassaaffii ikittuarakasiipput, qaqutiguulaarlutillu. Taava kusanartorujussuarmik inerneqarsinnaagamik nuannarisaqaakka naammassinissaat taama isikkillugit. Aa. Taava ujaqqat qaqutigoortut suut katersortarpigit? Ujaqqat qaqutigoortut katersortakkanni immaqa nuannarinerpaavakka qalipaatai allanngortartut. Qullip qalipaataa malillugu aappaluttuusinnaapput immaqaluunniit qorsunngorsinnaallutik. Assigiinngittukujuusarput. Taavalu aatsaannguaq takusarput taanna uisorilasorujussuaq. Taamitsi ujaqqat katersissallugit soqutigisorujussuuakka. Saniatigullu turmalineq tungujortoq Brasiliaminngaanneersoq turkisfarve, taanna immikkuullarissorujussuuvoq. Pissarsiariminaatilaaqalunilu akisoorujussuullunilu. Uani imaat, taakkua katersornikuusarni oqarputit uanngaanniit ikunga. Taakkua suliaralugit. Ukumi katersornikuusatit. Sumi nunami katersornikuunerlugit oqaluttuarisinnaavigit? Ukua amerlanerit pisiarinikuuakka, maanngaanniit immaqa affai amerlanerit kineserimut katersisartumut pisiarinikuuakka. Taakkua assigiinngitsorujussuupput. Rutunit Brasiliaminngaanniit aajuna rubinituffaa qalipaateqarpoq. Taava aajukua Paraíba turmalinit taakku immikkuullarissorujussuit marluk. Taavalu assigiinngitsukujuit Afghanistaniminngaanneersoq tuttupitsip ilaqutaa hakmanitseq. assigiinngitsullu. Aamma una tungujortoq eqqaalaarsinnaavara mikisuaraarakasik. Immaqa illualaalaarini. Imaat Tysklandiminngaanneerpoq taanna matunikuuvoq 1900-kkunni katerseqqusaajunnaarnikuullutillu taava maannakkut nassaarineqarnikoq kisimik pigineqarput. Taava imaattoq. Soorlu messeqartarpa? Tuniniaavissuarnik arlaannik alakkaasinnaavit ujaqqanik? Imaluunniit qanoq nassaarisarpigimmita? Ukua nassaarisarpakka imaat Instagramimi naapitsinikuugama allaqateqarnikuugama tamakkuninnga soqutigisalik taava taamaalillunga attaveqaqatigiilernikuuakka pissarsiarisalernikuuakka taakku ujaqqaqaqutigoortut. Kisianni siunissami takorloorsinnaavara messinut alakkaasinnaaneq. Uku immaqa pingaarnerusumik Tucsonimut USA-mut niuerfissuaq ukiumut ataasiarlugu pisartoq februarip aallartinnerani. Taanna ornikkusussinnaaqaara. Ujaqqanik taamaattunik peqaraanni, suut sakkut atorneqartarpat taama kusanartigisumik ilusilersorusukkaanni? Ujaqqeriveqarpunga 80-90-ikkunni sananikoq taava taanna atortoqarpoq imaat. Vinkileqarsinnaalluni gradia unittarpoq taavalu indekseqarluni. Taava ujaqqanut qillersaateqarpunga assigiinngittukujuit ujarak manngissusaa malillugu imaluunniit ujarak pissusaa malillugu qillarissaasartut assigiinngitsunik. Taamaalilluni ujarak apeqqutaasarpoq qillersaanermut atortoq sorleq atissanerlugu qillersalernerani assigiinngitsumik. Ilai ujaqqat qillersaat kukkusut ateraanni appelsinhovedimik taasarpaat qillersagaq qillertikkusunnani nungullariartuinnavilluni. Taava eqqortumut nuukkaanni qillarississooq tarrarsititullu qillaritsigilerluni. Qanoq sivisutigisumik silisarpaat ujarak ataaseq? Assigiinngitsorujussuusinnaapput ujaqqami imaluunniit ujarak assigiikkaluarluni ilai 2 timersinnaavakka. Ilaalu 8 timi. Aallarteqqaarama 24 timer tungaanut ujarak ataaseq silisarnikuuara. Peqqissaartorujussuuvunga kisianni aamma misilittakkakka annikikkamik peqqissaarnerillungalu nalersalaarlungalu ilimanarpoq. Kisianni maannakkut 2 timi sivikinnerpaat taasinnaavara taavalu nalinginnaanerusumik 4-5 timi ataaseq atortarpara. Qanoq ilillutit ilikkarpiuk taamani kusanartigisunut sanasinnaaneq? Siullermik silisisaleqqaarama YouTubemiittut siunnersuutaat atortorujussuuakka taavalu qanittut ila teknik taakku atorneqartut isiginnaartarlugit ujaqqeriitigalunga YouTuberujoorsinnaagama piffissaq sivisangaatsiartoq uninngarujoortarama utaqqeqattaarlunga taava tusarnaarujuutigalunga ujaqqerujoortarpunga. Arlaannik ujaqqereqateqartarpit? Ujaqqerisartoqateqartarpunga kisianni uanga kisimiillunga silisisarpunga. Kisianni avitseqatigiittarpugut eqqartueqatigiilluta suna ujaqqat qanittullu ujaqqat silineqarsinnaappat suna atortoq atorneqassava qanittullu ileerimik pitsaanerissava avitseqatigiittarpugut taamatut. Taava soorlu aneeqatigissagutsigu illit soorlu qaqqamukaqatigiillutit ammuinnaavit isigisartaava? Tassa apeqquttaani immaqa avaraangama avaqqunneqarsinnaaneq qummut qiviaqqusaalaarnerit. Tassami takigaangama takisoortarama tullissaalu ujartuulertarlugu avaraangama ilaanni qummut qiviaqqusaa. Takunak. Ja. Taava ujaqqanik minassitsittarpit imaluunniit arlaat oqartarpit, aa, una ujarak nassaarigakku takulaaruk. Ataasiarlunga Qeqertarsuatsiaarmiiminngaanniit attavigitinnikuuvunga ujaraateqarnerarluni. Taava alakkarakku ila Qeqertarsuatsiaat tamatta ilisimavarput, rubineqarfiusoq. Taava ilisimavara kodeeritseqartoq, ujarak tungujortoq, akimik ersitsoq, kusanartorujussuaq. Taamaattunik pissarsilaarnikuuvunga nuannaringaatsiakkannik. Taakkumi suliarinikuuigit imaluunniit? Ja, suliaqalaarnikuuvunga ataasiakkaannguit erligilaarnermik suli iluamik attorneqanngilakka. Kisianni kusanartorujussuupput. Eqqortumik silisariaqaramik unierikku tungujortut taava qasertuinnaassagami ujarattaa sammivia eqqortuusariaqarami. Arlaannik saqqummersitsisarpit suliarnik? Imaluunniit tuniniaasarpit? Ilaannikkut tuniniaasarpunga, massakkut atualernikuugama suliffimmi saniatigut, taava piffissakerujussuaqattaarnikuugama ukiut kingulliit marluk iluamik tuniniaanissamut piffissaqarnikuunngilanga atuagarsornerit peqqutaanerullutik. Kisianni assammiinik piareerikkanik pisisarpunga, taava ujarattalertarlugit nammineq sulisannik. Aa, soorlu assarniit takusinnaavagut aamma taakkua ila illit oqarputit aamma ujarattalersimallugit. Ja, ukua immaqa una uunga ililaarsinnaasavara takutilaarlugu immikkuullarikkami una. Imaattoq nunatta Grønlandsring taama taasarpaat. Pisiarinikuugakku ujarattaa aserornikuuvoq, aamma assammiortaa aserilaarnikuusoq. Taava nammineerlunga nutaamik ujarattalerpara turmalinimik. Taamaalillunga nuannarisorujussuuara una assammioq. Taama itsumik pissarserusuttarlunga aasaq ukiaasoraara pissarsigama taamaalillunga sanavara ujarattalerlugu nutaamik. Illipajuk. Allammi soorlu massakkut isiginnaartut ujaqqanik nuannarisalerusut, arlaannik kaammattuutissaqarpit taakkununnga? Tassa kaammattuutigisinnaavara, misissuisinnaapput, aamma aperusuttoqassappat aperisinnaapput, akisinnaanikka atorlugit akiumaarpunga. Uku ujaqqerineq ineriartorujoornikuuvoq sivisoorujussuarmik. Ilisimasakka qaffakkiartornikuupput. Taava aamma siunnersuutigiinnassavara paasiniaalluartarluni, misissuilluartarlunilu. Taamatut paasisarserujoraanni ilinniarujoortoqarsinnaavoq. Sukkut taava saaffigisinnaavaatit Facebookikkut immaqa? Facebookikkut saaffiginnissinnaapput. Akisinnaanera atorlugu akisarumaarpunga. Aap. Yes. Salik qujanarujorujussuaq pulaartorisinnaagatsigit. Assut kusanarpoq sanaatit katersatillu. Qujanarujussuaq, uangalu qujanarujussuaq. Unnuk naanialissavarput pulaartutsinnut Martha Platou, Nukaaraq Petersen, Salik Kielsen, aamma Saattunut attavipput Karina Therkelsen, tamassinnut qujanaq. Eqqaassussitsigissavarput aallakaatitakkavut YouTubekkut takoqqinneqarsinnaammata. Illerullu Facebookia likersimanngikkukku aamma likerniariuk. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta, isiginnaarluarisi.